Mr Phormula yma, gyda newyddion cyffroes o'r byd beatbocsio. Heddiw ydy'r Pencampwriaeth cyntaf Cymru. Mae'r beatboxwyr gorau'r wlad I gyd wedi glanio yn Caerdydd. Dyna un yn cyrraedd rwan, a maen nhw'n barod I frwydro. A dwi yma I wylio. Rheolau cystadlu. Rheol 1. Un beatboxiwr, un microphone. Dim tracks, dim mixes, dim offerynnau. Bob dim yn gorau gael I greu efo'r llais. Dim bach fel la. Rheol 2. 2 beatboxiwr, un llwyfan, brwydro, ben, 2 funud yr un I plesio'r beirniaid. Rheol 3. Rhaid creu argraff gyda synnau a rhythmau ffres, technegau unigryw, ymateb cynulleidfa, ymddygiad ar llwyfan. Yn ychwanegol i'r cystadlu, mae rhai o'r beatboxiwr gorau Cymru hefyd yn perfformio yma. Bitbocsio o Caerdydd, cyntaf o Birmingham, Pencampwr Gwyddelig sef Scorch, a gesiwch pwy sy'n nesa. Fi. Wel, mae Pencampwriaeth beatbocsio Cymru yn ddigwyddiad gwych. Dwi wedi gweld gymaint o beatboxers a MCs jyst yn mynd yn wallgo'r llwyfan, mae'n bod gret. Dwi wedi'n synnu pa mor dalentog ydy rhai o'r MCs ifanc yma. Mae rhain yn nhw yn 'u arddegau, maen nhw mor dalentog greu gymaint o synna gwallgo hip-hop mental. Ond yn cyrraedd y ffinal, mae 7 o Cas Newydd a Chirps o Aberdâr. Dyma'r frwydr olaf am teitl Pencampwriaeth Cymru. A dyna ni, Pencampwr beatbocsio cyntaf Cymru wedi gael ei goroni fyma yn yr Moon Club. Llongyfrychiadau mawr I Chirps, a.k.a. Lewis Price o Aberdâr, sydd wedi chwalu'r noson chwarae teg, a llongyfrychiadau mawr hefyd I Mikey 7 o Cas Newydd, nath roi ffeinal anhygol I Chirps. Mae wedi bod yn dyrnod arbennig. Cofiwch, blwyddyn nesa, tiwniwch fewn i'r Pencampwriaeth beatbocsio Cymraeg.